Pajake koktang ketal khna nyalian takhro bukrok ang tinin norong baga koktang ketal to mani ke 120 jona edisha pango 120 jona sakri re mana to ye ang soite sakaje kokai sai to khna no nakhadi ang norong thani jotoni thani nang nakhar sanjawa chaman to khna rok subscribe like comment share khlaji ke phade khna nyaliane 120 jona kasai phaisa khwa 120 jona edisha hapang sakri kana advertise riya interview naya boba grase khnagra ye bosobo ko boi bosobo tatal hapang edisi phaimani katal 120 jona sakri no tui pura edisi tongkhadur kului sara tirpura video viral lagaya dise netara bezal bonono hino 120 jona edisi hapang sakri rima neta leader ni busa simise sakri manu kokhaya hache kerang bo kurui raja bo kurui aro disiplin bo kurui edise amchai tungphla lajak sebugno tuyei urpati lajak hokino riwa su nyarak manya khampla nanyo khampla nai tongya bini bumungno 120 jona rang pusa gusai sakri phalma phalnai bo tongo painai bo tongo mokol ni baithang nugui bo tongo tama BJP tama ba motha hapang kahamno borok sinakha abo ketalya abo kesamno CPM Congress ni amal ni simino abo kasharuk tai hamlai liya sakri phalma loisari liye khogoi rilaima sikok sakiri agini simi neta mantri abono hino 120 jona sranglai tongo luti salanya masaya hinkai pati khailia podmanya hinkai ong kholiye askhai lubi neta lidaro tirpura hani kolokotoro kubi kok sakai hamya hinjago romusi ulta jela sob jago hapang sarkar se tabuk 2 number borokai soka 10 number abonyo ungta 120 jona kelaikha sakha objection mana ulsukang kisa nahar himbaji bodgana furu simita phaji manani hinkai rina bonango rikha hinkai se boibo hamjago kerong rajani moteri dita atikhe rikhai boibo hamjakta khnai tongmani nugu tongmani bono se angle tini samani banok samaya hamya hinmaya abo bai kudung aseja inye bonono hino 120 jona borok jotono musle kana hambai tini 120 jona na sakire koktano paikha takhro bukhro norok nanya nirinen ta pokdi ang norom bogete bukhna to koktang tu bui phaitong nai tong ni hambai